Baengh orn nyei mienh muoz-doic aengx duqv buangh loh, za'gengh taux zunv mienh muoz-doic. Baengh orn yiem longx nyei. Hnoi taux huaav gauv ndeic duqv. Maaih laih ninh ndau wuov. Wuov hnoi ninh laih daauh nzuonx jiex mingh oc. Ndorn-ndorn daaih ninh mv laih. Guangc jienv ih hnoi laih da'nyeic baan naaiv. Horngh mbuo ninh laih ndau wuov. Janx gorngv nor naaic, laih ndau jauv naaic mbuo zuqc laih, laih nzunc daaih guangc jienv wuov. Zuqc ninh ndau wuov miev oc, miev nyorx deix bun ndau mbienv nzuonx daaih liuz bun nie jienv kuonx naaic laanh nor gorngv, i hnoi buo hnoi liuz mbuo aengx mingh laih nzunc, janx gorngv jauv hnangv naaic lorqc. Ga'naaiv yungh yaac maaih, ga'naaiv yungh yaac maaih, yungh maaih. Ninh laih dangh gaax nor. Laih duqv ziqc nzuonx aqv gaax. Laih duqv ziqc nzuonx aqv. Zuqc jangx daaih, zuqc jangx laih hnangv. Zuqc jangx hnangv. Weic ga'maah mv zuqc buatc ga'yaauc deix lorqc. Laih liuz baan longx lorqc. O, maaiz ga'yuoz mv benx longc naaic gaax. Ok, caux jienv mingh gaax, dangh zoux hnyouv mienh muoz-doic ih zanc naaiv laih daaih ndau mangc gaax nor maah. Caux jienv mingh mangc gaax oc. Naaiv laih da'nyeic nzuonx oc mienh muoz-doic aac. Daauh nzuonx gaax haaix norm hnoi wuov, mbuo hnoi mbuo laih liuz. Da'nyeic nzuonx naaiv. Laih daaih zuangx ga'maeqc deix naaiv. Deix naaiv zuangx maeqc daaih mbuo buatc lorqc. Yaac nyei muoz-doic. Dorh hemx mv benx zoux gong aqv. Lungh luotv, lungh luotv hnangv naaiv. Mingh laih bung hiuv loh. Gunv faaux gunv njiec nongc ziangh hoc camv maaih zien laih ndau naaic siepv nyei oc. Nongc ziangh hoc. Laih daaih loh. Laih jauv deix naaic. Mv zuqc yaauc aqv gaax. Tiuv haaix nor? Naaiv daaih hietv duqv haav, mv zuqc zoux haav. Zuangx duqv saah ndongc naaiv naaiv. Naaiv zuangx duqv lorqc. Zoux yuonh ninh mangc ninh zoux. Naaiv zuangx maeqc hnangv, mv zuqc hnangv naaiv zoux lorqc, muoz-doic naaiv. Lungh huotv, lungh huotv. O, ninh hnangv nzengc miev lorqc, muoz-doic, deix miev. Dangh jiex mangc gaax. Zoux gong mienh hnangv naaiv. Wuov taaix mienh naaiv zoux gong naaiv. Naaiv ninh ziangx mv baac yaac dangh mbuo zoux hnyouv hnyouv loh, muoz-doic gan jienv mingh mangc gaax oc. Gan mbuo zoux hnyouv oc. Ninh daaih tiuv ga'naaiv. Laih ziangx nor ninh gorngv, zorqv zorqv norm ga'naaiv yietv baav. Zoux ndau yuonh daaih liuz, zuangx ga'naaiv nor ninh gorngv gauh horpc hnyouv nor. Zanc tiuv jienv. Yienc nor naaiv muoz-doic dangh gaax mbuo dapv norm oc. Yietv zorqv nor hietv jienv liuz ninh nyaiv daaih ndau. Nyaiv ndau muonc deix daaih liuz, bun ninh nyei gapv doic zorpc doic nzengc liuz zuangx ga'naaiv nor, caux jienv mingh mangc gaax maah. Daaih mingh borqv mi'aqv nor loh. Zoux gong nyungc gong daaih naaiv lorqc, tiuv norm hietv zoux ziangx liuz tiuv jienv nyei, zoux jienv nyei nyungc gong, yietc nyungc maaih nyungc nyei, jaa-dorngx jaa-muotc. Loh, mingh kaux jienv nyei norm loh. Yie maengh aqv. Dangh ninh kaux dingh norm, dingh kaux jienv laaix mingh huaax, jienv mingh maux. Daaih kaux norm ga'naaiv muoz-doic, nor maaih ninh kaux, ninh zoux. Yie kaux jienv nor daaih mbuo mingh huaax lorqc muoz-doic. Mangc daaih zoux gaax nor maah. Se ninh zoux gaax one man nyei gong naaic. Dingh mbuo borqv daaih oc mienh muoz-doic. Kaux ziangx lorqc mienh muoz-doic. Kaux ziangx mingh seix mangc gaax mienh muoz-doic, caux jienv mingh gau daaih ninh hnangv nor zoux oc. Tiuv ziangx gaax naaiv. Ninh lorqc, lorqc. Bung hlang deix dien ninh ba'laqc, daaih tengx jangx ga'naaiv hnangv zoux. Bung hlang, ga'naaiv caux jienv mingh gau. Nangc orv mienh muoz-doic, nzunc naaiv bieqc ndau horngh orv, guaaih orv. Daaih leiz, bungx jomc nyei maah. Mienh muoz-doic, guaaih nor niaa, guaaih daaih gaax nor, guaaih za'gengh mi'aqv. Nor niaa, guaaih daaih ninh nor. Ov, naaiv mbuo yietc nzunc mv gaax gaux, maaih i nzunc cingx benx ov naaic. Guaaih mv baac jiex bung hlor jienv daaih ga'naaiv mingh camv gau mv fungc aqv. Taux daaih ninh jiex daaih mangc gaax nor, jiex maengx jiex daaih nqaang daaih mangc hiuv hnangv. Zanc daaih mangc gaax hiuv mienh muoz-doic. Guaaih jiex ndiev liuz lorqc muoz-doic. Guaaih daaih yaauc lorqc muoz-doic. Ndiev bung deix naaic a'jang taaix dauh naaic nyei hnoi mv gaengh laih aqv. Miev nduov ndau za'gengh nyouh nyei oc. Guaaih zoux ndiev, guaaih jienv mingh lorqc. Mienh muoz-doic mangc naaiv, naaiv guaaih daaih yuonh nyei naaiv. Guaaih zoux haaix loz. Ov, deix mv deix ga'yaauc oc. Jiex bung deix ndau gauh fong ga'yaauc oc mienh muoz-doic. Naaiv zoux haaix naaiv, ndortc ndortc ninh muonz haaix lorqc. Ganh ninh guaaih dangh ziangx daaih nor. Guaaih jiex ndiev loh mienh muoz-doic. Naaiv, ninh zoux baac, zoux daaih dengh gaax ninh zuangx haaix nyungc maiv gaengh hiuv mienh muoz-doic. Nor naaiv, guaaih zoux haaix aqv. Ziux ziux nzaaix yaac hlo mienh muoz-doic. Nor naaiv, ninh guinh daaih mangc gaax nor. Caux maaih lauh deix nyei lorqc zoux naaiv. Ninh zoux maah. Naaiv mba'hnoi miev ba'laqc siex jiex ndaangc mienh muoz-doic, mv zeiz hungh duqv deix miev nor, ih zanc naaiv ninh njang camv haic loh. Mienh muoz-doic naaiv, bung naaic a'jang ninh siang-taaix daaih maaih deix dien maaih yietc zamh ndaam mbuo i zamh mbuo. A'jang ninh siang-taaix daaih, miev ganh nyungc hnangv jiex bung naaiv, mv bung naaiv. Bung naaiv miev ganh nyungc deix dien nyei. Ok, mienh muoz-doic, naaiv clip buangh mbuo nzengc njiemc naaiv, laengz zingh mbuo gorngv-ziouc mangc, laengz zingh mbuo zaaih like, zaaih share, zaaih subscribe. Mbuo zaaih like, zaaih share mienh, zaaih subscribe mienh, bun mbuo dauh dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn nyei. Maiv zeiz maiv naanc oc, buangh mbuo dinh norm clip oc. Clip buangh mbuo nzengc njiemc naaiv loh, baengh orn yietc zungv oc.